Rumah Panjai Kitai. Tabi peninga enggau semua bala mayuh ke sekali tu nyalai baka selama kitai begulai baru ba awak pengingat tuai cherita empari ke bejuluk Tempan Besi tu lalu diatu kitai nyemanggai ba tusun ti ke 47. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu ba senentang jembu ke besaut enggau biluh lebuh sida ke begempuru ba ruai jembu. Tuju jembu ke ngempuru ke sida serumah laban iya nyereka beterus terang minta empari tu ke menantu iya. Tang taja pia biluh ke endang menyadi inya indai empari endang udah diajar inya dasuh iya ngelaban jembu dulu. Jembu tu lalu sigi bedau nemu inya tu ke bisi dia laban ku iya inya endang sigi udah parai udah ke diburu iya suba lebih 20 taun ke udah. Iya enda nemu lelaki ke dipinta iya jadi enggau anak iya nya endang tak anak inya empu. Laban ga inya tu ga ngandung ampang ku iya suba. Nya kebuah iya muru inya icha enggau sinak. Nyadi lebuh nya dia biluh ngasuh jembu tu mulai ka pengingat iya ngagai maya iya ke muru inya ke ditekan ke iya ngandung ampang suba. Sama diburu iya mega iya nya Icha menyadi inya iya ke biak agi sereta enggau Sinak menyadi biluh. Laban ne Sinak ke bejaku ngelaban iya ngering ke inya suba. Nya ke bah Sinak tu kena rampit mega sama diburu iya. Nya alai lebuh jembu nya nyau tingat ke semua utai nya dia iya ada ke kasak duduk ku jerita. Enggai entu entap penuduk iya nya tadi. Iya pan nyau ka endar merening indu dua iku nya ke duduk ngimbai biluh dia tadi. Baka sida serumah ke bukai mega, sida iya enda tentu ngelala indu dua iku nya. Sekali meda asai ke dikelala. Tang lebuh nyau diperatika bendar, nyau enda ngelala ga. Engka nya sigi udah digaga antu baka nya kini mata sida iya. Neh, kati deh wai Apai Samban? Agi ingat nuan ke utai ke udah dikereja di empu suba? Pia aku biluh enggau majak bejaku. Ingat, lapa enda ingat. Tang menti nuan madah ke inya nya agi idup, nya bula nya. Laban aku meda iya enggau sida tiga iya mati magang dempa api ke makai langkau alai sida diau ba temuda sida din suba. Pia deh ko jembu bejaku. Ninga iya madah kediri enta deh nunu langkau ke alai sida inya diau suba sereta lalu munuh sida nya dia sida serumah ka endar merening jembu dia. Nyentuk ka apai iya meregi ke duduk enda jauh ari iya dia pan lalu merening iya mega. Bula deh nya jembu. Tu kami tiga agi idup deh. Enda mati kami jembu. Laban agi bisi antu enggau Petara ke manah nulung mandung kami ngidup ka kami. Saru deh jembu. Kumbai deh nyamai munuh mensia enda bedosa. Enda salah. Pia ko. Siku ari indu ke duduk semak biluh nya bejaku. Iya lalu nginsit ke mua agi. Nyeh, agi ngelala aku kita. Kelala mah. Ti kita nyunda ingat ke gamal aku tu jai agi. Enda agi buah. Uji kaban aku nya ga kelala kita. Enda patut kita enda ngelala iya. Uji kita deh wai sina. Duduk semak aku ke mua tu kitu. Ku iya ngasuh sida tu nginsit duduk semak ngagai iya kiya. Udah nya sida pa lalu bekelansat belubah-lubah duduk semak nyendi inya ke duduk ari mua biluh tadi. Udah seduai iya nyau ngayan kediri dia nya baru semua sida amat ngelala nyata inya enggau sida dinya tadi. Nya. Kita udah ngelala magang. Tu iya meh tu. Orang ke diburu jembu nya suba. Nyadi menyadi aku icha enda enggau kami kitu kemari. Iya agi tinggal di rumah kami din. Pia ku inya ke bejaku baru. Taja pan iya nya tadi nyau ngelala nya endang amat tai inya seduai sina. Tang jembu agi mengkang majak ke pengawa iya ke deka nyabung anak iya samban jadi enggau empari. Inya sigi ngagai mati enggau idup, sigi enda ngasuh anak iya jadi enggau tiris pantis jembu. Laban nuan jembu udah chukup ngemalu aku suba. Nyentuk ke deka dibunuh ditunu nuan. Nya sigi amat tang benasit kami ke enda mati ba jari nuan. Laban Petara agi kasih agi ngelindung ngempung kami nyaga ngemata ke kami. Pia ku Inya. Ninga jaku Inya nya munyi nya dia jembu nyu meletup nyawa iya ngelaban Inya. Sida serumah sama ngerara iya meda iya nyau ngering diri. Betul-betul maya nya dia sida lalu tepeda kedua iku orang bejalai nengah ruai nuju sida ke ngempuru dia tadi. Peda kenu gamal iya ke lelaki kering sereta siga rapat lalu iya ke indu nangka iya pemajik mega. Lebuh meda seduai nya tadi dia empari lalu ngelala sapa seduai iya. Pia ga Samban, iya ngelala indu nya laban nya meh indu ke berandau enggau iya dalam mimpi lebuh maya iya kasai ke nyauk deh. Nya bedau pengawa nya tadi. Bedau pengawa iluk seduai Selanyat ke nyadi. Meda seduai nya datai dia orang lalu ngelalu ka seduai iya lalu ngasuh seduai duduk. Nyadi jembu nyau enda pansut ke jaku agi iya. Iya ke lelaki lalu nudok kediri ngimbai empari muak ari atas pantar lalu iya ke indu dudok napat ke samban ke dudok ngimbai indai iya seriu ba ruai sida tunga ke baruh gin teh. Udah nya udah inya terenah dudok dia deh lelaki nya lalu bejaku. Kenuai melaki bini minta ampun niki rumah kita enda nanya ka penyadi rumah kita tadi. Ninga kita nyu chapuh ditanya ka panda kita ninga munyi ke belaya kita. Nya alai ketegal nya dia aku ngukum diri dulu laban ngelanggar adat kitai Iban. Terus niki enda nanya ka penyadi rumah. Ku orang nya, iya perlu melusutka simpai rangki iya ari lengan iya. Tu dah. Simpai rangki tu nya. Aku tinggalka aku ba kita ditu. Kena aku ngukum diri. Awak ke rumah enggau menua kita tu chelap lindap udah tu ila. Ku iya. Udah nya iya lalu nampung jaku iya baru. Kenuai melaki bini ke mansang nemuai ngagai kita kitu. Ngagai kita nya tadi. Ke bendar nya, ke bendar tu ka ngagai ka tutung ke gelung tadi. Tang nyu ninga kita nyu chapuh. Nyu munyi ke bisi endar utai ngasuh belaya. Nya alai kenuai iya lalu enda nyadi ken dulu dia kenuai lalu bebai limpang kitu ke enda lama. Neka nentu ke nama utai ke ngasuh kita nyu besai nyawa da dinga ke menduai. Lebuh nyu datai ba kaki tangga tadi nya baru ke menduai nemu nama utai ke bendar iya ke ngasuh kita nyu besai nyawa betimbal pangan diri. Nya alai laban kenuai tu enda ulih lama begulai enggau kita deh. Awak ka aku nerang ka ngagai kita pasal utai ke ngasuh kita charut nya tadi. Nemu aku utai ke ngasuh kita charut. Meka tu. Tu unggal jembu anak nuan Samban. Enda ulih sabung nuan jadi enggau Dom Pari. Laban Dom Pari endang bisi siku indu udah nganti iya. Kami udah madahka semua utai tu ngagai seduai empu. Tang nyangka seduai iya tadi bedau madahka kita. Enggai ke kita enda nemu Dom Pari ke duduk ngimbai aku tu ukai nibung nama iya. Nama iya ke bendar Empari ke bejuluk tempan besi enda mudah ruji laban mata besi ke semia makai tulang. Bujang kering sigi berani enda mudah rari ke seligi mata berayang. Iya tu endang anak inya seduai Bujang Renggan tang dikumbai kami da Panggau Libau apai iya Bujang Renggan ke bejuluk Jamban Patah Bediri. Jengayang Bujang Berani Tajam Pengerumpang Tiang Kuta Besi nya anak Bujang Kalong Kelapung Iku anak Pengerinan Pengerinan Babi Bindu. Nyin iya. Iya ke duduk ngimbai tiang tengah nya. Pia ku orang nya nunjuk ke Bujang Renggan. Sida perlu merening ngagai Bujang Renggan udah nya neh. Iya ke kumbai sida iya untam ngelama tu. Di menua kita ditu, seduai mapai nya madah kediri untam enggau nibung laban nya dikena seduai iya ngelalaika nama enggau penatai seduai ke bendar. Sida iya diatu udah bisi rumah, bisi tanah, bisi menua enda jauh ari menua kita tu. Nyelai nya pulai ngagai jaku nya tadi. Nuan unggal jembu. Anang majak ke pengawa nuan ke deka minta dom pari ke menantu nuan. Nyadi endo saman tau jadi enggau igat iluk laban ti seruai jadi seruai bisi nasit manah ba pengidup seruai ila. Lalu pia mega endo uchi iya tau jadi enggau igat selanyat. Seduai iya mega ti sama rajin sama ngidup kediri bisi mega tuah limpah dudi hari ila. Nyadi dua empari awak ke iya majak ke pengawa iya ke ngiga indu ke udah dasuh ku jadi enggau iya. Udah tu ila kita anang agi belaya. Adu ka pendiau enggau pengidup kita ditu neh. Diatu kita udah bisi orang ke tau nyadi ketuai ba semua pengawa. Laban kita enggau sida unggal Bujang Renggan enda jauh seraka menua enggau pangan diri kita tau begulai sejalai. Nya ni ku runding kita nya dudi ila. Nyadi diatu ngambi ke kita nemu kenuai ke bendar aku tu keling lalu iya enggau aku duduk ngimbai endo saman nya nya kumang bini aku. Kenuai enda ulih lama enggau kita laban kenuai ke bisi pengawa enggau sida ika tutung digelung din. Enda sinu ka kita enda ninga kita chapuh enda kenuai limpang kita tadi. Pia ku keling jaku ai. Seduai iya kumang lalu ngangkat kediri. Empari semuti ke sempat betabi enggau apai iya keling. Orang bukai sama bekebengap magang. Iya meh sida iya ngesap baru udah nya, sida iya nadai meda seduai nya agi. Nyadi simpai rangki ke ditinggalka keling ba tikai nya tadi ba semak muai ke duduk dia agi bedau gegaring dia. Empari lalu ngambi nya sereta lalu nyua ke nya ngagai aki iya meregi laban nya ga orang ke nyadi tuai sida dia. Meregi lalu ngasuh orang ngambi pinggai batu alai engkah simpai rangki kelia nya tadi. Udah nya baru iya bejaku kitai sama udah ninga jaku kelia nya tadi. Nya antu ke sigi disembah ditunggah kitai. Kitai mega udah nyata meda enggau mata kitai empu. Ukai utai dalam mimpi sama meda magang kitai ke bisi ditu. Nya alai iya udah ninggalka simpai rangki iya tau nyadika penchelap menua enggau rumah kitai tu. Nya alai taja pan tu ukai pengaruh besai. Kitai enda tau enda ngadu ka keduran kena kitai nyambut rangki tu. Pia ku tudah meregi bejaku. Nyau semadi jaku tudah tuai ke pansut laban iya nya bangat udah tuai tudah tuai tadi. Nyu nadai ngeli agi deh nyu rabang tudah agi kitai meregi menya. Umur iya maya nya udah jauh endar. Aaa pia ga utai ke disebut inya tadi. Kitai anang ngelaban iya udah manah iya datai nyengenda datai nyerupa ngetu kitu madah ka kitai. Nya alai tai sebut nya tadi nya meh titih ka kitai. Anang sekali kali kitai ngelaban jaku antu. Pia ku tudah meregi jaku baru. Temu jaku meregi nya tadi dia tudah jembu lalu angkat pansut ke tanju. Orang sama merening iya magang laban sida enda nemu nama utai ka kereja iya. Iya pansut ke tanju kian. Kenyau ari pengangkat Keling Seduai Kumang nya tadi jembu sigi lalu nadai bejaku seleka. Iya semampai nunduk kepala iya berari. Nya alai enda lama udah nya iya perlu datai baru peda tak minching manuk labang ke dikurung iya ba kerukur ditanju din. Datai dalam rumah iya lalu mansang ngagai Bujang Renggan sereta lalu narit lengan siku nya mai iya duduk ngagai pantar ba ruai iya. Nyau dinya tadi iya pelalu mansang agi iya seduai sina. Sama mega mai seduai nya duduk ba atas. Bini iya enggau anak iya saman, apai enggau indai iya lalu pia mega enggau empari lalu ditugong ke iya duduk dia mega. Bala mayuh sama nadai ngeretik siku sida iya meda ulah jembu nya tadi baka nya. Udah nya baru iya bediri semak sida nya megai manuk labang nya tadi. Aku tu pia ga dipeda semua kita ngena manok labang tu. Aku ngesai muai semua jaku enggau pengawa aku ke jai aku udah. Nya alai ngampun aku tu ngambi ku utai ke tajam disebut aku tu tau tumpul semua utai ke terit tau tenur lebih agi aku wai inya enggau ngagai semua kita sebilik. Lalu pia mega ngagai wai sina, aku minta ampun aku tu. Aku ensuruk, aku nunduk kediri. Nyukul kediri empu tu ngagai kita. Nya kelia seduai kumang udah datai, udah sangkai ba rumah kitai ditu. Senang lantang kaya raja meh kitai tu ila. Nyadi pengawa kitai ke pagi tu tadi awak ke abis nangka tu meh. Anang ingat ke nya agi. Pia ku tudah jembu jaku wai nya meh tudah tuai nyu meribi agama. Laban kaya nya tadi amat nyau nesal meh tudah tuai nya ka semua penyai pengawa enggau jaku ke udah dipansut ke iya ngagi nya amu nya. Iya lalu nyua ke manuk nya ngagai mada ngambi ke miau semua sida iya. Udah nya jembu lalu nudok kediri ngimbai bini iya empu minta biau. Mada pan lalu ngambi manuk nya manuk labang nya tadi dikena miau sida ke dia. Nya alai ku jerita orang kelia udah bekau nya tadi. Dia dijembu tu. Endang amat ngampun penyalah iya, minta ampun besai-besai iya. Lebih agi ba iya ke udah ditekan ke iya ngandung ampang sereta deka dibunuh iya mega. Iya mega nyu nemu enti nadai empari anak ke dikandung ke iya lebuh ke diburu iya suba. Kada ne udah diringka munsuh pala seduai melaki bini ba atas bedilang. Nya alai dikena iya mantupka pengaga ati iya sereta enggau madahka diri amat nesal, dia jembu lalu niri gawai sadau hari pagi hari siti dikena iya nyambut simpai rangki ke diberi Keling ke sida serumah ngambika menua enggau rumah sida chelap lindap udah nya laban Keling ke niki nadai nanya ke penyadi rumah nya alai iya ngukum diri. Nya ku nya. Nya kebuah kitai Iban sebedau kitai nya niki rumah agi ba kaki tangga kitai enda tau enda nanya ngangau nanya ka penyadi rumah. Sekali ke kitai tau niki tauka enda. Enti rumah mali ne tiki dia kitai enda nyadi niki. Orang ke empu rumah nurun ngagai tengah laman betemu enggau kitai sereta orang nya madah ke jadi enti iya jadi nya baru kitai tau niki. Tau ke orang semina nyaut ari pala tangga madah ka jadi jadi rumah niki meh. Pia ga ku orang bisi ga ngena chara nya. Nyadi iya ke nemu agi nya tadi iya ke ka nitih ka adat tu bendar iya nurun ngagai tengah laman lalu berandau enggau orang ke datai deka niki nya tadi. Nyadi jemu mega ngukum diri ngena irun sigi diberi iya ngagai inya. Pinggai sesingkap siku diberi iya ngagai Sinak enggau Icha lalu nyabur sebilah diberi iya ngagai Bujang Renggan. Sigi tajau menaga diberi iya ke Empari dikena iya ngambu Empari ke anak. Utai nya semua disambut sida Inja magang nyau meda jembu tu amat udah berubah sereta nesalka pengawa diri. Dia dinya enggau sida sebilik sereta enggau semua sida bukai sama mega nyau enda ngingatka utai ke udah. Nya alai pagi siti pengawa jembu ke sandau hari pan lalu nyadi. Bujang Rengan dasuh iya nudok iya da tanju. Tak nyau nyadi baru meh pengawa sida sebuat udah bekau pengawa ilok enggau selanyat nya tadi iya nya ngintu sandau hari begulai enggau jembu nya tadi. Baru tiga hari udah pengawa ilok enggau selanyat nya dah tembu udah nya tangkan ke sandau hari nya. Nya alai diatu kitai ngejang ke pengawa jembu iya ke gawa sandau hari nya tadi. Kira ke nyau nadai bebatang agi meh utai ke nyadi ba menua sida nya dia. Ku jerita nyau pengelama udah nya tadi dia ilok tu amat jadi enggau samban lalu selanyat jadi enggau uchi nitih ke ajar enggau padah keling suba. Laban ilok kenang udah bisi pengaruh batu ira jejabong ilang keling. Dia dia nya lalu dipadu ke nyadi tuai sida ba menua nya. Udah nya meregi tu sigi lama udah parai lebuh maya nya neh maya ilok tu ke dichiri ke nyadi tuai sida iya. Pia mega jemu taja iya balat pedis enda tentu dapat udah ke dikereja munsuh suba tang tudah suai sempat mega uchu iya keterubah iya nya anak samban seduai ilok ke benama Embuas. Simai mega parai kirai tiga taun udah laki iya meregi. Nyadi Seriu bini Jembu ku orang menya gayu amat iya laban iya ke ngaito tuai. Nya alai dep purih ke anak iya samban. Seduai mindai iya sama bela burak. Nyadi selanyat enggau uchi pan sama mega bisi anak tang anak seduai iya nya orang tu tadi nadai madah ka pemayuh anak seduai iya. Selanyat tu meh lalu dep padu sida serumah nyadi ke sapit ilok ba semua pengawa. Udah tembu pengawa jemu dia deh sida empari lalu mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Tu kitai nyau ke pun baru tu. Au. Lebuh nyau datai di rumah nama enda meh pengaga sida ke tinggal ke tinggal di rumah nya lebih agi tudah icha ke nyau enda enggau sida ngabang suba. Meda penatai sida sebuat. Inya pan nyenusi utai ke nyadi lebuh sida ke ngabang nya tadi. Iya lalu nyerah ke pingai sesingkap ke diberi jembu kena iya ngukum diri laban ke udah muru enggau sereta nyebut jaku jai ngagai sida suba. Aaa nyau setaun deh nampun bukit ne sebulan nandan belangit. Udah sida ke pulai ari rumah meregi nya tadi dia di malam siti empari bisi mimpi baru iya betemu enggau Keling. Dom empari nuan anang telunga lunga anak lalu enda ingat ke pesan aku suba. Lama agi nuan enda mindah nuan majak tuai setuai la lalu makin. kitai tuai. Pengering enggau pengeransing kitai enda baka lebuh kitai agi biak. Nuan diatu udah chukup maya iya. Nadai utai danti agi. Tambah mega ti nuan laun indu ke dasuh ku ambi nuan ke bini nya suba deka ditapatka siku agi lelaki ke datai ari matahari mati. Bulu seduai kurang lebih. Semina jalai seduai ngalah ke pangan diri nya ngena pemintar, penemu enggau pengelandik. Udah tu aku enda nangkan tauka madah ke dia agi. Nani ne dulu mimpi ditu. Pia ku Keling bejaku enggau Empari dalam mimpi iya. Nya alai Empari perlu tedani sereta nyenggai tinduk agi udah nya tadi. Pagi nya tumu iya madah ka apai seduai indai iya pasal mimpi nya tadi. Inya enda memunyi. Taja pia apai iya Bujang Renggan lalu bejaku enggau iya. Tu kedua kali deh dua bemimpi dasuh Keling napat lalu ngiga indu nya tu. Nya alai indi nya. Enda tau enda deh nitih ke jaku iya. Ti nuan enda ngiga indu nya enggai ke nuan nya tulih ke utai kena manah. Aku ukai ka aku meransang indi nya tadi anak. Tang nuan diatu nya udah chukup besai dah. Udah nyepi utai ke pedis utai ke utai ke nyamai. Nya alai nuan udah nemu berunding pelaba aku. Ku apai iya. Ninga nya tadi dia iya lalu bekerinyoi ai mata iya labuh. Iya enda bejaku tang semina ngenat ke utai nya tadi dalam ati iya dian. Ati iya sigi sayau mih anak iya laban ka semina tak siku nya aja. Enti nitih ke ati iya sigi enggai mih iya ngasuh empari nya mindah bangat ngenyauh nya lalu nambah ke nya menua ke gagai enda temu tunga dini endur nya. Kasih iya ngenang anak iya bejalai siku-iku napi semua penusah ngiga indu ke benama Lemai rasuh Keling nya tadi. Aaa udah makai pagi nya tadi dia empari lalu ngukun semua kereban iya senyata ke dikena iya belaban enggau munsuh semua pengaruh enggau utai ke Endang enda kala tinggal lebuh iya bejalai sigi chukup magang dibai iya. Kebuah pia enggai ke utai tak bisi tinggal deh. Udah utai nya tadi di adu ke iya memagang iya lalu ngasuh indai iya inya ngaga rengka di kena iya ngadu ka keduran miring. Ka semua pengaruh enggau utai ke ka di bai iya nya tadi. Ya, nya alai peninga mayuh tusun ke 47 tu abis nangka tu kitai nyuka ngenang aaa pejalai empari tu ninggal ka menua sida iya ngiga indu ke benama Lemai. Kai dasuh Keling giga iya nya tadi. Okey, udah tu ba tusun ti ke 48 kitai ninga ke pejalai iya bekeni ku iya ngiga indu nya. Dini alai menua indu nya. Semina Keling madah indu nya benama Lemai anak orang ke besumbar Kunchit Kemali. Ya. Udah tu ila nya. Baru kitai ninga ke iya ba tusun ke 48. Kena 17 ari bulan satu ti deka datai. Ok, mupuk dulu aku ke sekali tu. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.